Penang an arji keding aphi, wow, I'm back. Lasi, labangso video lake isi meme review. हो सकता है यही part 1 है. Jongsi labangso video le lang abang do-o pulo tangte part 2 sitame vanthupo. Non malom ne nahok le dam sitame kolom abangthu ke chepon kri chepon ver titilo. Lapen konat ma buhi achet ketheklong pulo dak lo pulo tangte neli ke signature kakuri si kecharli lilo. Athe neli sitame celebrity ke nangman daprangpo ke. Mo celebrity chemandetlo pulo tangte autograph nangkehang abang dokok tahai. Lasi labangso ke neli ta signature si pidun nangkokji. Chobai lang-ik tha. Thanks to Don't Get Serious Meme Facebook page, तुम लोग जरूर से check out करना। और अगर मन चाहे तो follow भी कर लेना। और अब हम बढ़ते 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 हैं अगले memes की तरफ। Ilitum Karbi Anglong arlo pusitame lapuson a meme a page abang ke do-o. Video memes abang le semar asonte neli photo a memes ansi bonai chot titi. Lasi photo a memes alar video a memes abang le semar asonte. Lasi England along kedo amonit ma ahem konglong kevek amonit atum, halatum ke abang tovar arvi nathusi hem konglong kevek. Bonsitame itum India along kedo ahem konglong kevek atum abang ke konatsi adak kedo lang ma, hulu daksi kevek. Jongsi lapuson atovar along le emergency kedam pulo tangte agari pen amatsi arnam along lengphit tahailo. Lasi nangtum labangso asumbi langtha, mate labangso aphoto aphan langtha. Ko-an ne kelang me jodi. Labangso animsopi lapu-an arje keme, bangso photo along lapu-an akachelon, lapen hala ka-uthai abang sitame lapu-an akethek, lapu-an kapalang methek. Lapu-ansi itum chinichot. Bonsitame labangso aphoto ka-uthai along kosonsi kachepaduk ma, hala abang ke itum chinine. Jongsi chethan damlo pulo tangte, ये बहुत लंबी कहानी है. Non malom ne mek kopi tong chemandetlo ne microscope atenglo. Ne mek arlo kedo ajitjit ahormu an sitame neli checharlaplo. Keso api do-an sitame ne mek pen checharlaplo. Lapuson jo. Jongsi nanglitum amek pen sitame lapuson theklong pulo tangte nanglitum neliphan comment along than pachini tha. Non malom ilitum kadokave sitame chinilo, so-arlo atum lo pulo tangte ka-make up selet le pikpik. Amehang ajo ang-om bethe betha kopipi amoi da duk ne kachiviji, amek sung bethe betha kopipi ahok vai ne kachihiji. Lapen thekdun krangsi aso along anta kopine kachihihi dobom. Lasi lapuson apor ahut abang, अगर तुम्हारे पास girlfriend भी हो, तो रोते समय उसको hug मत करना। समझ गए ना? नहीं। समझ लो, वरना बहुत देर हो जाएंगे। Kali pulo tangte lapuson cheman nangkok tahailo. Jongsi ilitum labangso a-ok atum ason Karbi atum teta ning isipet do thekpo asonte lapuson ta klem unji le jo. Lasi nanglitum labangso aphoto aphan kopine comment pi ingtung ma, nanglitum neliphan comment along than pachini tha. Lapen kopisi nangtum kaningje kangtung ma, than un comment along. Neli mo kevangji lang a meme review a video along nangli men paklang ponpo. तुम लोग सुबह सुबह क्या करते हो? यही कि उठने के बाद क्या करते हो? Neli kachini ateng pen pulo tangte, सोने से पहले मोबाइल, उठने से पहले मोबाइल, हगने से पहले मोबाइल, सब कुछ करने से पहले मोबाइल ही इस्तेमाल करते होंगे। ये तो मैं भी करता हूँ, शायद, मैं बताऊंगा नहीं। Bonsitame lapuson akam ke ok apran henopiklo dei, itum adap thordap prangsi morning walk dam nangji. Puson apor ahut anut kaprek amonit atum ke lapuson klem tahai. Bonsitame ne abang ke lapuson kali, nangtum sita lason keklem. Lasi neliphan labangso alam abang comment along thanvek nangji. Komat matsi latrine kedam ahut mobile kacheponponlo. Chuning ne birthday ahut ne jirpo nephan iMac nangkevanpi do. Bonsitame labangso alam ne madu aphan than thelang. Si pining abang ke ne birthday nangleder chelelang. Lasi pining le thot labangso amonit aphan gift nangvanpi liji bon. Lasi chuning nangkevanpi a gift abang non ne nangpaklangpo. Lasi labangso a gift a wrapping theklok pen amat neli nening arong pik hangjanglo. iMac lo pusi neli ta kitinlo. Amat labangso a gift ahom purvaklo jo lapuson pina. लानत है ऐसी दोस्त पर। आपको कौन सी meme अच्छी लगी वो comment में बता दीजिएगा। Lasi pini video abang lapuson kangton pon iklo, dome thangme kardom, kurvangthu.